mma mpha hano phai ou, joto no khakchangmo yaphai ou, nrao joto nai tongnai, akhe chung no support khe ye, chung no nangkhruh ye tongnai joto houhgra zagra, akhe chrai khnai saohbo ha rao no. Tini yo chung narwai keha tuibi ou nrao ni panda wo, chini narwai ro wo tini yo mai yag phainai no ang kang poila wo khakchangmo yaphai ou, akhe nung no kha kaham bai khe yachaoh sa ou. Are mi tini bo chini kauma salaimo panda wo, boro wo joto nai tongnai rao, chini bo chingmo ni ching yo paithaohmo jora wo nai naima hing ye joto no kaba ou. Khe nini saoh baithang ni mmung, akhe nini nouhkhong ni, abo dei ma rao no nini self introduction no sisa chung no sning rimai khe ham nai. Joto no hambai. Tini chung ya bai asaya somoi wo, are khe ye Isor asirbad mai phi, Isor asirbad ri phi ye chung haya budi sijana kpralai tongmo somoi wo Isor tui chung no tuithai phi ye, tini jo kaham bai khe malai phi ye, khusi khakchang khe joto, ang dei khe somoi kaham mai ye chung, ang dei khe ye somoi kaham ang no rimai bo tui yo bari khe khakchang ou, brao ni sahka pho Isor asirbad ri ye tong tongnai. Are khe ye, ang khe, aini mmung khe, mmung achang le Don Bahadur se. Are khe tre, bo bini ching ye, akhe malai ye Dola, Dola Chopre hing ye are khe ou. Bsa mkhu tham broi keha, chla takhunoi. Khe Mary mpha hingmo le Mary mpha se hing ou. Aini para khe, para sapem tei khama. Aini para khe Parva. Lawngtlai district, South Mizoram, present address ha sing khe Shillong. Akhe tre kauthai ya. Are le Reang painji ya no, kau Reang pho betha mai ya, ya ang le usi aro chini takhu usi rao bai pal tong bo tui wo, kau soi sro, chai ni sur se kau soi tong ou. Are pho je khnanai rao se khuso khe sisa hiao ye, kamchi ye khna ha sing khe bar khe khakchang nai. Khakchang. Mchinai chung Bru bai uchoi yo le asuh khaukchuilaimo le kroithai ba. Are pho chung mchilaimo ni kho no chung khnachom ye chung mchilai na. Hing khe taoh wo chung bini sningmung chung mai ha, bini mmung rao chung khna ha, bung no tma mpha hing yag chung khna ha, akhe bung tongmo zaga, present address, permanent address rao pho chung khnaphi ha. Are mi khakchang ou, chung no bo jora srahha riphi ye, bodei kautma rao no chung no saphimo ni baoh ye. Hing khe uchih ha ang boro wo sisa mama no ang sung ni mchumo nini sningmung ni snai snai ye sisa sung ni mchumo khe, taoh wo to nung no sning yagmo, akhe nung no chung simo, joto chung simo khe, production nung je keha production khemo ni deing yo. Khe a production khemo, je nini production ni mmung, akhe abo production no nung brephuh wo start khe phi hala, abo no sisa chung no sa thani bai khe ham nai. Khakchang. Bo production khe 2018 June ta wo khe raisa ou. June ta ching raisa ou. Sasaoh de bo no chung saphi ye khephi, abo no sisa chung no skru ye sa thani bai khe ham nai. Bo production to pho samo pho, chung ang no chubanai tong ou, mane, ang khe skang wo le, bana bo fashion chini Bru ni design tma tma ong khaoh bai se haba la tong ba. Abo somoi wo chung Shillong tong phuh somoi wo, bo tla pa kaham Isor thepha phi ye Udoy. Yang Bru hing yag phuh bung no, bung bai se, bung se aro Shillong wo brao shooting ni phai phuh se, phai ye, aro chung kaham ma khe malai ou, abo malaimo somoi wo, bung pho idea ri phuh, bung pho help ri ya wo, no support ou. Tinsa suhphai ye te bo are khe ye, abdi khe chung khe lai se, bo se line are khe phiao le ri bo no. Abo ha sing khe hoi ta aro Agartala wo are khe chung da Buisu first video shooting le ya, aro chini bung no idea ri ou, aro chini se bung support man sa wo se tini bo kam no tang sa ye, abo no chini raisa ye, tini khe bai se 2018, bo se 2017 October bo se bung bai le ma le ba. Abo no chini bung bai idea tma tma khe je se chung bo khe le tmo khe abo 17, abo da Buisu shooting phuh le 17 nang ta are pho bini production no khe. Bini production no da ta ang sponsor ri ou na bung. Bung bo ang no help khe ang pho bung no pho help khe nai rao pho khe abo le are le. Are mo khe aro chini lai se. Aini CPC, aini private khe ong thang le ta tai pho sa phe nai habo. 2018 ni June no. June no. Abo se nung nini personal je production le start ong. Rem bai o tin sa ta pho bari khakchangmo kau sa o, tin sa se phi ang bo ma pao ya. Khe bodei no chung taoh wo khna ha je production je bung khusamo brekhe khusa, akhe bo samung haba lamo brekhe la, akhe tre kho ha je bung samung haba la tongmo abo no pho chung khna ou. Khe abo samung haba lamo Bru ni gbangma costume, fashion rao no bung samung khe ou, abo chung joto no si ou. Hing khe ang sasaoh pho no bari impress se, abo dei khe bini costume rao no nai ye. Are mi ang khathoi ou joto nai tongnai rao pho no, chini Tripura wo, Mizoram wo pho ongthou ba, tre ha rao haste wo pho ongthou, joto nai tongnai rao no impress ong nai hing ye ang khathoi ou. Je nung bo samung khe thing yo time pho chung keha to khna ha je takhu Udoi ni nangkhruhmung nung mai ou. Khe abo ni bini karphi ye pho bung no khuiphi ye pho tre rao pho bo samung khe thing no taoh wo jora pho nangkhruh ye tongnai, akhe skang rao pho nangkhruh tongnai, abo dei ma rao pho de tre tong, abo dei ma rao no pho sisa chung no sa ha. Ang khe da tumdin lama gbang si thai yang bo khe ya no khe bini help bisi nang no khe ang khe. Abo YouTube phusa ni somoi, phusa ni somoi pho ang le rung ya ma pho MJ Reang. MJ Reang khe joto no sinai, FB wo le MJ Reang no hing ou bung no. Bung le bro ni klái? Bung yang se achang polu actor ha. Bo kaham, chrai kaham se bung se, ya, ang no YouTube pho phusa ri ya ou, aini YouTube bo pho bung no khe ri ou, akhe tre TD Dola Choupreng hingmo pho. TD hingmo ortho pho bung se khem kau se abo. TD traditional dress khe nai no ma, hing ye, ni ata khe nai hing se bung se kau kroi, khe di khe ni cha se hing ye. Bo khe TD Dola Choupreng hing khe khe pa o YouTube mo. Abo khe TD mo khe traditional dress. Traditional dress. Abo. Are mo khe bini saka bari khakchangmo kau sa o ang bung se. Khe ri asing khe la YouTube pho phusa la ni rung ya khai phu rao le ska. 2000 bo rao le. Are mo abo thaoh phi ya ye aboro tre, aboro tre utung o. Chá no khe ne kri khe khe, Baithang Jamatia. Baithang Jamatia. Rapper kong phu bo, abo, bung se tinsa sa phe ni tma tma ni, YouTube wo tma bo ang problem ma le tong tma khe tong lob jai khe ne le bung se, bung. Manage khe tong. Manage khe tong le bung se, manage khe ye bini sal wo se sasu income rao pho mai ye tong ou, tinsa se khe, are mo khe bini saka khakchangmo kau sa ou, bo no pho Isor asirbad ri nai, bini future rao pho success nai hing ang sa ou. Tei chung khna ha. Bodei no keha production house khe ye, khusa ha bung, bini bkha wo saohthaihmo tongmo bai se, gbangma yakgra yaksi ni chubamung, gbangma yakgra yaksi ni nangkhruhmung bung mai ye, tini yo bo no taoh jora wo run khe tong ou, kaham khe run khe ye, chini Bru ni bsing yo, bini taoh wo YouTuber ni bsing yo joto ni slái yo achievement mainai ong ye bung bahcha tong ou. Bangma project to khe ha. Khe project le taoh jora le kebsuh project kaha total? 23. 23 music video release ongpaimo. Hing khe aro ni bsing yo nung best, nini sasaoh wo mosto bo le ang le mosto chayag suhmo no hingmo best. Abo dei ma tong khe, to de tong. Tong ou. Joto tong ou. Ang khe chini video khe da sa da wo concept, tai khe tre abo da director rao concept khemo bai chung concept khe khe se bai khe ye. Joto ang chayagmo, joto no chá khemo khe teibo ba abo no ha takthu khaja mai no. Takthu khaja mai mo khe ang khe sa khe abo no betha best ni o na, aini sa khe o. Dance pho ta hare phiya tre aro story pho sasu ta askal wo bo young generation ni bo panda wo sasu phimo pho tong khumba. Askal wo lekha pora, chung pho no against le sa develop sa pai phiya himba. Are bo khe ye askal wo chung rangkha poicha no joto no ma ruhphreh ou, are ma ruhphreh ye, maya hingmo no le kom thanng na kisa. Maya slái le poicha se tor thanng ba. Aro wo, nang pho nai ye nuh khna bo story no. Ma se, ma, bo ja chrai bai chrai maya chálai tongmo no, bo ja tla le gorib ong tong ba ska. Gorib ni nouhkhong no khe abo ma khe buyang ta no khe. Abo ma khe ye, are, chakri gnang bai ya le kai se kai khaoh ya pho. Chánai nuhnai kre ha se kai khaoh ya tong no khe. Jesa de maya chálai maya le tir bu song thanng ba. Are mo khe aro wo se, Are phi pho brao tuikhailai ye, no tar naithok ha ro bo, tuikhailai no thannglai ha, are last abo ta se khe next, mane ta thukha jama tu phai nai. Abo wo se, srai khe le abo ro se khe nai, abo story complete ong nai. Abo ro ni ortho ha sing khe ta skal wo chung pho rangkhau poicha ni slái le mai ya na tori le na. Ma, abo khe theme ong ha na abo. Theme ong ha na abo. Akhe abo ro se, rangkhau poicha le kamai khe mai ou. Kono mai ya no le lakh bo khe pai mai ya, pai la mai ya. Are bo khe abo no chini taoh ka coming generation, young generation rao ni chih nai khe, abo no sa kha khe ma phnuh phi ya kha. Khakchang hing khe je bini best ongmo ni kautma pho chung khna phi ha. Nung je project bangma no khe ha, achu tong jora wo tai samo je 23 project nung khe ha. Abo ni bsing yo le buktui project khe phuh le bari kha tongthok phuh ha nini satisfaction ong phuhmo. Khe abo ni kautma pho se chung no samai kha hamnai. Aini kaham, aini video ya bang le bese naithaoh phi ya pho. Love naithaoh tongmo khe hamyamo khe love wo se satisfaction tong ang khe. Akhe tre, abo thaoh phi ya tre director, abo director khenai rao, choreograph khenai, akhe tre actor, actress, love ni tola se kam tang ron saka bo love se satisfy tong no khe. Brao saka, brao no help ni baoh khe brao saka bo ang khakchangmo kau sa phuh ou. Karon khe love bo se ang nai nai o ha bo le. Bo wo se satisfaction ni kroi ni ta. Wang khe le, wang khe le, wang khe le kroi ya. Je nung project samung tang thei le joto team no, nung no satisfaction khe o, akhe khakchang lai no tang ou. Khakchang tong jora wo le. Pa wo no nung kha pho khakchang ou, hing khe nini project asuh jora tang pho no tang ha. Khe nini achievement asuh jora wo pho no ongphi ha. Khe bo ongmo ni bsing yo asuh nung je nini journey, bo production ni je journey, aro wo nung khokchuimo rao le mai, mai de mai yo? Akhe ang jora le sasu le mai yo. Are phi pho khokchuimo sle le khokchui ya, khokchui phi pho no. Mnusu le khokchuimo ma le ya ha sing khe la ko se mai ya ba ska. Saoh ni skang khuigra ya ha sing khe phai pho phai ya. Kau waisa wo Bangla kau de tma kau Chakma rao pho no salai ou. Age dukh piche sukh hingmo de. Are mo khe jeba kam pho no khokchuimo kroi ha sing khe bthai se mai ya. Are mo khe joto khokchui phi pho no saoh se kosto khe tong ha sing khe khakchangmo bthai bai khouhphai ou no. Are mo khe, abo le, abo khakchangmo mai ya, are mo khe ye bkha no bai ya man khe samung no ma tang ou na. Khe chung khna ha je khokchuimo le souhphai ou, samung kaham tang ni thanng khe, jeba samung no tang ni thanng khe khokchuimo le souhphai ou, abo no chung khna ha, are pho bkha se bai ya ong nai. Abo hing ye tini yo chung chini mama ni mkhu dei yo chung khna ou. Hing khe taoh jora wo le chini Bru ni bsing yo le nini channel no taoh jora wo le achievement gbangther khe chung nuh ou, subscriber pho gbangther khe nuh ou. Khe abo dei khe ong tongmo ni baoh ye je as a well known YouTuber ong ye nung nini bo achievement akhe success abo le brekhe jora wo nung achieve khe phi hala, tma tma nung achievement mai hala, abo rao no sisa chung no sa sa khe ham nai. Isor ni asirbad bai joto takhu mkhu ni asirbad wo 100K subscriber mai phi ye joto brouh support man sa ta silver play button hingmo le abo khe le mai ya ha. Mai ya ha. Joto ni asirbad se abo aini pran ya. Joto takhu mkhu ang no nangkhruhmo ni sal wo mai baoh khe bar khe khakchang ou. Joto ni sahka wo khakchang wo kau yaphai khe Isor pho joto no Isor asirbad khe nai. Je ang no support nai su le, abo ni le duna dera brao no ang Isor asirbad nai hing ye ang asa ou na. Bar khe khakchang ou. Ong taoh jora nini journey ong ha, je nung sasu ni kosto pho no mai yagphi ha, aro ni sing pho no success pho no phaiphi ha, nini step by step nung asuh jora kasa phaiphi ha. Ongmo ni deing yo, je taoh wo YouTuber tre pal rao pho tongpai ou, je YouTube khe tongnai, production tre alka production khe tongnai rao pho tongpai ou, brao ni panda nung tma kau kchaih mchu. Akhe chini young generation, je young star rao ni panda tma kau no nung sakhuinang ni mchu je, bodei bodei khe chung ong nai nang, abo dei khe nini bkha wo nung samchumo kautma rao de tong, abo rao no pho sisa joto no khnari mai khe hamnai hing ye ang sisa nini mkuthai deing yo khe nini khnamchu. Khakchang. Chung taoh YouTuber tong ha ching khe chung joto chung khe ek department dei ha taoh. Joto, suppose taoh, nani production ong ha, aini ong ha, hamba song production ong ba, Molsoi production. Are mo khe chung joto chung le ek department se. Chung se cooperative kaham nang ou, chung unity kaham nang ou. Are mo khe chung keha keha saphihlai tongnai ya, chung joto support lai nai se. Kam chayang thanngphi pho chung se share lai nai, tre tre YouTube rao wo comment ri ye share lai nai ya. Te chayang thanng sing khe chung joto nai, bo le chaya khou, bo le chá ha hing ye chung salai ye joto chung kau bo khe onglai nai nang ou. Aboro chung abo dei khe ong tong ha sing khe chini, je, buskang wo chini samung pho no chung haba ka nai, khe, tre business le kaham khe chini Bru painji ni khe chung haba betha khe ka nai hing ye asa ou, akhe tre abo thaohphi ya, chini, chung video banangmo wo, somoi somoi le khe munu chung ba khe purthimbi ya ba. Lop le hi tongmo yes kha de. Keha khe ni le flop chá thanngmo pho tongnai se. Munu chung le, se te flop ong ya se khe se te hit pho mai ya. Hit loge loge se flop pho ma tongnai. Abo dei rao pho chung kha bai nai ya na chung. Abo dei rao pho kha bai ya khe chung, betha khe abo no kha bai ya man khe kaham no tangnai nangnai, tanglai nai nang ou. Are bo khe chung joto abo thaohphi ya tre ta bo coming generation rao ni bo panda wo pho. Chung je hard work samung kaham tang ha sing khe uju bkha kaham bai khe se te chung samung le tangnai nang ou. Uju khe chung ha sing khe purthimbi le je kaham tang phi pho competition se. Are bo khe ye abo no chung bkha kaham bai khe se nung bai ang pho ta competition se chonglai tong ou. Kau bucha sa khe. Are bo bkha kaham bai khe ye chonglai ha sing khe abo bkha kaham chong ye tangnai khe le asirbad tong ou. Bo tla no competition onglai tini bo tla no brekhe down chári mai no, brekhe kalai mai no hing ye se re ha sing khe, ong yang Isor se naikhlai tong ou. Abo je nung ang hamya chance khe ang se down chá thanng nai, ang khe bo khe ye bkha kaham bai khe ye je ba pho chonglai laimo se. Saoh ni saoh thaohphi ya, bsa mtoi generation saoh pho asirbad thuh ou na tong. Bo YouTuber chung joto kaham tanglai tong rao pho, chung pho betha khe bkha no bai ya ma dei khe chung kaham ma khe ye bkha uju bai khe kaham tanglai khe ha sing khe, je ba pho chung success nai, je ba pho phol tongnai hing ye ang asa ou na, ma chung ou. Are bo khe Isor asirbad wo, yang yang ta Tripura pho, Assam wo pho, sa Mizoram rao pho, je ang khe abo dei sa khe bakhan sa di klái phru krong bakhan ya. Ang khe bini saka bkha hamya se chungmai ya. Bini saka je tini abo ang bini dei no Isor kha kha no je tini thanng pho, tini sa souhphai ye, problem ma le ri ya no khe je tini pho, ang no khe bai ya no help nai se gbangma je tini thanng pho sa ni takhum khu kaham kaham Isor se te pari ou. Are bo khe ye, abo ba dei khe ye joto brouh pho chung ou, are khe tonglai mai ya sing khe chini bung khe bo tre haba ka nai hing ma chung ou na. Aboro le sa bo ka, ta sa bakhan sa di klái thanng. Bini saka se, bkha no he chungmo ya, bo khe ya le, je ba brekhe ano bo chung tang bo le si ya ya bo. Bar khe kha chung ou joto saka wo. Khe ni FB ni friends saka pho joto khakchang kha ano. Je aini video bai fans khe naithao pho naithao phi ya pho like rao, reply ri ye brang, comment rao ri ye taoh chini takhu Jamatia rao, takhu Debbarma rao, takhu joto Chakma hingmo, joto hingmo, Mog hingmo, joto no ano support bo khe bar khe khakchang ou. Bo sa, bo channel no pho chung joto ka, bo churi khe mai nai khe joto aini fan rao, aini fan joto tong rao saka pho kchaih phi ya ou, joto brao no subscribe khe mai na. Do khakchang hing khe, chini mama ni deing yo je chung kautma khna ha, bini life journey, bo production ni samung tang ye bung bini life journey rao ni kautma, akhe bini buskang wo project brekhe ye tong kho, abo ni kautma rao pho chung khnaphi ha. Akhe chung as a YouTuber ong ye chung tma khe nai nang, abo ni kautma rao pho chung khnalaiphi ha. Khe bodei khe ye kaham kaham kautma chung no sakhnarimo ni baoh ye, khe chini bkha thangsa naima bai, chini thing problem joto suh phai pho chung kha thangsa phi ye, buskang wo tre yapri kta se thanngma ni kautma rao pho tini yo chung khnaphi ha. Khe ro ni bsing yo, mama ni deing yo chung khnaphi ha je joto chung YouTubers rao ni bsing yo pho joto no ek department dei khe chung samung tangnai. Abo dei khe chung chubalai ye, nangkhruhlai ye samung tanglaima ni kautma rao pho chung no sa yagphi ha. Are mi chung snungthai se, khe chung sithai se, chini houhgra, chini YouTube ni achiever, bung je samo kautma rao no chung joto state state production rao pho follow khelai na, akhe salai na, Khe siya tongmo no chung bung no sung ye lalai na. Je bang pho, houhgra hing saonai skang hing sao ba. Are mi chung bini thing yo sungthai tong ou, sung ye no la na, snunglai na. Asuh kosto khe chini bo sraha kauma salaimo panda no nung pho jora ri mi, nini jora khe mani bsing yo pho. Jang jang nung tangpai mai ya ong tongmo ni jora bsing yo pho. Chung bai pal khe tongphai khe ro kauthai ha thinoi. Chini kau no nung mangna khe ye khe ye chouh la phi ye. Chung no jora ri phimo ni bai bari khe khakchang ou. Hing khe tini ni bo kauma salaimung panda ro wo no chung mthoh ma khe nai. Are mi joto no tre waiha paiphlai ya khakchangmo yaphai ou.